Dobar dan, dragi učenici. U kulturi većine naroda postoji svojevrsna prometejska ličnost, u isto vrijeme istorijska i polulegendarna, od čije pojave ništa više nije kao prije. Recimo, kod Italijana je to Dante, kod Španaca prije svega Cervantes, kod Engleza naravno Šekspir, kod Amerikanaca Emerson, dok kod nas bi to recimo bio Njegoš. No, teško da je ova pojava igdje imala tako konkretno ostvarenje kao u slučaju Njemaca i ovog čovjeka, Johana Wolfganga von Goethea. Dakle, Goethe je bio kosmopolita, koji istovremeno cijelog svog života nije maknuo iz Weimara. Eto, to jedno putovanje po Italiji 2 godine. Dakle, jedan čovjek koji je imao neverovatne poglede na svijet, neverovatno pametan čovjek, jedan veliki intelektualac. Inače, Goethe se smatra najvećim njemačkim književnikom svih vremena. Radi se o književniku koji se proslavio u skoro svim književnim vrstama, a zahvaljujući njemu i njegovim izvanrednim djelima, čak razdoblje u kojem je djelovao naziva se Goetheovo doba ili razdoblje predromantizma. Inače, bio je pjesnik, romanopisac, dramski pisac, kritičar, slikar, teoretičar, državnik, sve to u jednoj ličnosti. Goethe je vjerovatno bio, slobodno možemo reći, posljednji duh koji se s punim pravom mogao nazvati duhom renesansnim. Inače, u njegov dvorac u Weimaru i kraljevi su čekali red da bi bili primljeni na audijenciju kod velikog Goethea. Jedini koji nije čekao, kome su uvijek vrata bila otvorena, bio je Vuk Karadžić. Ali o tom odnosu sa Goetheom nešto ćemo reći kasnije. Sad zamislite nadomak Weimara na brežuljku Ettersberg, kojim je Goethe šetao, kojim je šetao najveći svjetski stotinjak godina kasnije nikao je koncentracioni logor Buchenwald. Apsurd koji je teško shvatiti i prihvatiti. Da nadomak grada jednog Goethea, jednog Schillera, Bacha i Wagnera, koji su svojim besmrtnim dijelom uzdigli njemačku kulturu, ali i kulturu cijelog čovječanstva, diže se dim iz dimnjaka krematorijema gdje su u najvećoj sramoti ljudske istorije ubijani ljudi zbog vjere i porijekla. Kako bi se veliki Goethe sramio postupaka svojih potomaka. Ali mi ćemo danas govoriti o velikom Goetheu, najvećem piscu njemačkog govornog područja. Inače, Goethe je živio dugo, 83 godine, je li tako? 1749. je rođen, a umro 1832. godine. Ajmo da vidimo tu vremensku traku sa najznačajnijim događajima iz njegovog života. Prije svega rođen je 18. avgusta u Frankfurtu od oca Johana i majke Katarine. Inače, otac njegove majke Katarine bio je gradonačelnik grada Frankfurta, to je onaj Frankfurt na Majni. 1765. godine počeo želju, upisao je pravo u Leipzigu, studije ga mnogo nije su interesovali, otac je bio strogi i on se ipak morao povinovati njegovoj odluci. 1768. godine zbog raspusnog života obolijeva od polne bolesti i dolazi kući na liječenje, liječit će ga majka i sestra. Inače, od 10 djece samo su 2 preživjeli, Goethe i njegova sestra Karolina. Inače, u tom periodu dok se liječio, Goethe se zainteresovao bio za mnoge nauke, za mnoge stvari su ga interesovale. Kasnije će to naći pogodno tle kad je pisao taj svoj čuveni roman Faust. Idemo dalje. 1770. godine posle izlječenja otac ga šalje u Strasbourg da okonča studije. Inače, 1770. godine je objavio i svoju prvu zbirku poezije, anonimnu,
da bi 71. godine diplomirao pravo, ali mu karijera traje samo par mjeseci, jednostavno posvetio se pisanju i samo je ispunio želju očevu da završi pravni fakultet. 1774. godine objavljuje prvi njemački ljubavni roman Jadi mladoga Wertera. 1776. postaje lični savjetnik vajmarskog vojvode Karla Augusta, da bi 1782. dobio plemićku titulu von i od tada već se upravo tako i potpisuje. Ajmo dalje, 1786. ispunjava mu se želja, to je to jedino putovanje na koje je otišao van svog dvorca u Vajmaru, dakle odlazi na dvogodišnje putovanje po Italiji, uživa u onome što je vidio je renesansnu Italiju, beskrajno lijepu, dakle uživao je u tom velikom putovanju. To će naravno imati i refleksije na njegovo buduće pisanje. 1797. godine Heineu u čast piše roman Herman i Dorotea. 1805. godine umire njegov dugogodišnji prijatelj Friedrich Schiller. Bili su zaista nerazdvojni prijatelji. 1806. ženi se sa svojom višegodišnjom ljubavnicom Kristinom Vulpius, sa kojom će dobiti sina Karla, i na samom kraju umire 1824. u 83. godini od komplikacija izazvanih običnom prehranom. Inače, Goethe je najveći njemački pjesnik svih vremena. Svojim životom i djelom svaja dva vijeka, objedinjuje tri književna pravca: klasicizam, sentimentalizam i romantizam. Dug život, vrlo široko obrazovanje i disciplina rada učinili su Goethea vrlo plodnim piscem, prije svega pjesnikom, pa onda dramatičarem, epičarem, ali naravno i romansijerom. Pored pjesničkih dijela, Goethe se bavio i teorijskim, prirodno-naučnim i praktičkim studijama iz raznih oblasti: meteorologija, geologija, botanika, optika, morfologija itd. Sve će to naravno naći svoje mjesto, sve ove nauke i sva ta njegova interesovanja naći će svoje mjesto u njegovom velikom, možda i najvećem njegovom dijelu Faust. Proučavao je uporednu anatomiju radi predavanja na Slikarskoj akademiji, zanimao se za poljoprivredu i probleme navodnjavanja. Inače, svojim dijelima Goethe je znatno uticao na osnivanje njemačkog idealističkog pokreta Sturm und Drang, dakle burnih i divljih genija. Ovaj pokret se borio protiv apsolutističke tiranije, propagiranjem individualnosti i individualnih sloboda. Oni okreću leđa literaturi koja teži prosvećivanju i bave se strastima, osjećanjima i instinktima. Ove ideje prevazilaze vrijeme u kojem oni žive, dakle najavljuju romantizam. Inače, već sam na početku pomenuo da je Goethe izuzetno zaslužan za popularnost i prodor srpske epske poezije u Evropi. Naime, poslije iščitavanja Hasan Aginice, Goethe se prosto zaljubio u srpsku epsku poeziju, tako da je uzdigao srpsku narodnu poeziju u svijetu, zainteresovao Kopitara i Grima za srpsku epiku, dao krila i okrilje Vuku i moralno ga zaštitio od njegovih učenih protivnika, učenih naravno po znacima navoda. Inače, na ovom crtežu nalazi se pored Goethea Vuk i njegova ćerka Mina. Oni su bili česti gosti u Vajmaru, nisu morali da se najavljuju naprijed. Goetheova vrata su za Vuka uvijek bila otvorena. Inače, svoj život Goethe je prokomentarisao kao vječito valjanje kamena koji je neprestano trebalo dizati. Upravo život su u stvari prave sizifovske muke. Smatrao je da je zadatak pjesnika da opisuje stvarni svijet, a ne izmišljeni, jer pjesnik je po Goetheu rođen da gleda i stvoren je da vidi. Dakle, rođen je da gleda i stvoren je da vidi. Trudio se da pronađe ravnotežu između starih i novih vrijednosti,
svako pretjerivanje nazivao je bolešću. Ništa gore od mašte bez mjere. Inače, Goetheovo djelo je obimno, a mi ćemo samo pomenuti ona najznačajnija. Dakle, drame Getz od Bellingena, Ifigenije na Tavridi, Tasso i Faust, pa onda romani Jadi mladog Wertera, Godine učenja Wilhelma Meistera, Godine putovanja Wilhelma Meistera, pa onda tu su pjesme rimske elegije, zapadno-istočni divan i epovi Herman i Dorotea i Lisac Reineke. Mi ćemo danas raditi njegovu baladu Bauk. Dakle, inače ta pjesma Bauk ili Vilinski kralj opjevava stari skandinavski mit o šumskom duhu koji priziva djecu i mami ih u smrt. Goethe je to stvorenje nazvao Vilinskim kraljem i ispjevao jednu situaciju koju nam prikazuje kako to biće djeluje. Pjesma ima svoj svoju lirski prikazanu radnju koja se odvija jedne noći u šumi. Inače, Goetheov prikaz vilenjaka slijedi germansku mitologiju, dakle on jeste skandinavski mit, ali Goethe slijedi tu germansku mitologiju u kojoj se vilenjaci i valkire prikazani su kao sile smrti, a ne kao čarobna stvorenja. Inače, baladu je uglazbilo nekoliko autora, od kojih su naravno najpoznatije verzije Karla Levea, ali najpoznatija je stvarno ona Franca Schuberta. Sad ću vam pročitati ovu baladu. Pa evo kako ide. Ko to jezdi tako pozno kroz noć i vjetar taj, to otac sa čedom svojim kroz pusti jaše kraj. Dok krije vihor, bjesni i strašna sječe stud, on dijete svoje grli otopli, grije grud. Što sine skrivaš tako lice i pogled svoj? Bauka, zar ne vidiš oče u noći toj? Bauka, krunu onu i njegov dugi skut, to sine noćne magle prelaze neba put. O, drago čedo, hodi i pođi sa mnom ti, prekrasne igre mnoge zajedno ćemo igrati. Po obalama cvijeće šareno ćemo brat, majka će moja tebi zlačeno ruho dat. O oče, zar ne čuješ šta zbori bauk taj, kako me tiho zove i mami u svoj kraj? Smiri se, čedo moje, to nije bio glas, iz suhog lišća vjetar pozdravlja šumom nas. Hoćeš li, slatko čedo, hoćeš li kraju mom? Tebe će moje kćeri paziti ljubavlju svom. One će noću igrat lagani tanac svoj i ljulja će te brižno i pjevat slatki poj. O oče, zar ne vidiš otud u onaj mrak, da baukove kćeri rukom mi daju znak? Da, čedo moje, vidim, al tebe vara gled, to noćni vjetar starih povija vrba red. Ja volim tebe, čedo, i lice što ti sja, nećeš li milom, silom odnijeću tebe ja. O oče, on me hvata, bauk me grabi sad, bauk mi očevo zadade bol i jad. Duboko, prožet jezom, otac uspori gred, u naručju mu sina kod bola bled. A kad pred dom stigo je s mukom i jadom svim, mrtvo čedo bilo je na grudima njegovim. Zašto sam ovo dao u različitim bojama? Zato što sam planirao da na času napravimo jedan igrokaz. Dakle, neko bi bio narator, neko bi bio otac, neko dječak, a neko naravno bauk koji se obraća djetetu, ali to ćemo u nekim drugim okolnostima, zaista to sada u ovim okolnostima ne možemo da ostvarimo. Inače, bauk je balada po čemu? Po motivu, dakle stradanje i smrt, po sumornoj atmosferi i tonu, ali i po razrešenju radnje, ali i po poenti, dakle uzaludnost borbe sa zlom. Inače, iako je pjesma prevedena, to jest prepjevana od Alekse Šantića,
treba istaći ono što fascinira poslije čitanja, to je sklad teme i radnje sa tonom i savršena forma pjesme. Jezik u pjesmi je raskošan sa obiljem epiteta. Pjesma je ispjevana u 8 katrena, u 13 tercu, osim jednog 11 terca sa paralelnom rimom AABBA. Inače, u strukturi ove balade uočavaju se 3 segmenta, dakle govor lirskog subjekta, 1. i 8. strofa, dijalog oca i sina, 2., 4. i 6. strofa i Baukovo obraćanje djetetu, 3., 5. i 7. strofa. Inače, govor lirskog subjekta uokviruje veliku dramu čiji su akteri Bauk, sin i njegov otac. Inače, fabula ove balade je vrlo jednostavna. Naime, otac sa bolesnim sinom u naručju jaše kroz vjetrovitu noć i pusti kraj grijući dijete svojim grudima. Djetetu koje je u groznici i bunilu javljaju se halucinantne slike Bauka koji ga mami obećanjima. Otac razuvjerava sine da mu se samo pričinjava slika Bauka, to je šum lišća, noćne magle, vrbe i tako dalje. Nažalost, kad je stigao kući, na njegovim grudima bilo je mrtvo čedo. Inače, u prvoj strofi pjesme lirski subjekat najavljuje predmet, temu pjesme i pjevanja, pa kaže: ko to jezdi tako pozno kroz noći vjetar taj, to otac sa čedom svojim kroz pusti jaše kraj, dok vije vihor bijesni i strašna stječe stud, on dijete svoje grli, o toplu greje grud. Ovu najavu odlikuje sažetost iskaza. Prvi katren sadrži 3 elementa, znači pod 1 stih pitanje, znači prvi stih je pitanje, drugi i 4. stih su otac i sin i 3. stih je upravo ta atmosfera u koju nas tako na jedan vrlo plastičan način uključuje Goethe. Idemo dalje. Tragika ova 2 ljudska bića pojačana je vremenskim nepogodama i mračnom i jezivom atmosferom kroz koju se probijaju otac i sin. Dakle, pustoš, vjetar, noć, vihor, stud, magla i tako dalje. Inače, atmosferu dočaravaju prilog pozno i imenica noć i vjetar, a slika atmosfere dopunjava se 3. stihom, odnosno slikama bijesnog vihora koji se vije iz strašne studi koja sječe. Inače, u središnjem dijelu balade paralelno teku 2 linije događanja. Koje su to? Na jednoj strani su Baukove replike upućene djetetu sa pozivom i obećanjima, a na drugoj strani je dijalog oca i bolesnog sina. Inače, Bauk je proizvod djetetovih halucinacija u groznici i bunilu, ali i slika Bauka stvorena je ranije kada su odrasli smirivali dječakove nestašluke pričama o Bauku koji odvodi nemirnu djecu, zlo biće koje uživa strah od onomatopeje, bao i tako dalje. Dakle, ova nam pjesma i to govori i prosto nas na jedan izvestan način edukuje da nikada kod vaspitanja ne posegnemo za tim da plašimo djecu sa nečim. Upravo vidite, to plašenje iz djetinjstva onda ima ove tragične razmjere i ovu tragičnu situaciju da se djetetu pričinjavaju upravo ti strahovi iz djetinjstva. Inače, dijalog oca i bolesnog sina otkriva dramu 2 ljudska bića koja se bore za život protiv smrti. Sin to čini odupiranjem Bauku i njegovim upornim pozivima, obraćajući se ocu i previjajući se uz njega, tražeći naravno zaštitu, dok otac to čini privijajući sina i grijući ga svojim tijelom, ukazujući mu na pravi smisao viđenih predmeta i pojava u nastojanju da ga smiri. Umiranje djeteta u očevom naručju predočeno je na posredan način kroz halucinantna viđenja predmeta i pojava. Pa Bauk je umjetničko sredstvo toga predočavanja i on je ovdje simbol smrti. Dakle, tokom cijele priče on uporno priziva bolesno dijete, prvo lijepim riječima, drago čedo, slatko čedo i tako dalje, znači
pokušava da ga odobrovolji, a potom, naravno, ako se ono odupre tome, ide i prijetnja, nećeš li milom, silom, a tebe, odnijeću ja. Inače, završna strofa kao dio okvirnog kazivanja lirskog subjekta zaokružuje priču balade tragičnom poentom o nemoći pred zlom, pa stihovi su dubokom prožet jezom, otac uspori gred, u naručju mu sinak od bola bled. A kad je pred dom stigo s mukom i jadom svim, mrtvo čedo bilo na grudima njegovim. U ovoj strofi je poenta o pobjedi zla i ljudskom porazu u borbi sa zlom. Ovakva poenta sasvim je u skladu sa vremenom u kome je pjesma nastala, sa svjetskim bolom kao dominantnim raspoloženjem epohe. Zanimljivo je spomenuti da je pjesma navodno inspirisana stvarnim događajem. Gete je jedne noći dok je išao u posjetu prijatelju vidio pognutu figuru kako juri kroz šumu noseći nešto u rukama, da bi idućeg dana saznao da je to bio starac koji je u rukama nosio svog bolesnog sina tražeći pomoć. Taj je događaj Gete pretočio u pjesmu iskoristivši pritom motiv Vilinskog kralja koji je preuzeo iz mitologije. Inače, ova pjesma je zaista ostavlja fantastičan utisak, ali pored genijalnosti Geteovih stihova, sigurno je u tome umnogome doprinio i fantastičan Šantićev prevod, prepjev, jer neko nešto može, u stvari svako može prevesti, ali malo ko može prepjevati, a malo ko može prepjevati tako dobro kao veliki pjesnik, a to zasigurno Šantić jeste. Eto, dakle, vidjeli smo ovu baladu Geteovu. Hvala svima, do sljedećeg časa, prijatno.